Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, ва салату ва саламу аля расулиллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгерме сюемен. Абу Гьурайрадан геле бу гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абу Гьурайра айта, бир гиши гелип сорады дей Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, насигьат эт деп магъа дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей, асси болма деп айтды дей. Ла тагъдаб деп айтды дей. Ай, асси болма деп айтды дей. Башгъа гьадисде геле, Абу Дарда айта, мен гелдим дей, Пайхаммаргъа сорадым дей, магъа амалны гёрсет дей, ону оьзюме мен женнетге гирип болагъан деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей, ла тагъдаб ва лакал жанна. Асси болма, сагъа женнет болардыр деген. Алимлер айта, асси болмакъны ахыры адамны гьёкюнчлюкге гелтире. Асси болмакъ адам ахыры гьёкюнчмен бите. Гьёкюнчге тюше адам. О саялы адамгъа сабур этме тарыкъ. Ва асси болмакъ, адам токътап болмай асси болгъан сонг. Сёзлерин тергев бермей, этеген ишлерине тергев бермей. О саялы адам башындан сабур салма герек. Асси болма ярамай адамгъа. Ассиликге тюшме ярамай, асси болагъан гьалгъа. Пайхаммар, Абу Бакр да, Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам оьтюп барагъанда бир къатын гиши ювугъун гёмген, илай туруп, къычыра туруп илай болгъан, оьзюню инжите туруп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, сабур сал деген, сабур эт деген. Бугъар айтгъан, къой мени, не билерсен мени гьалымдан деген. Сонг артда Абу Бакр айтгъан, я, бу Пайхаммар эди деген. Бу гелип, я Расулуллагь, мен сени танымадым деген. Мен сабур саларман деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам англатгъан, сабур бола деген биринчи заманда ону деген. Къыйынлыкъ тюшгенде биринчи заманда болар ону сабур деген. Гьадисден пайдаланма Аллагь насип этсин. Ва саллаллагьу алайгьи ва саллам аля набийина Мугьаммад ва аля алигьи ва сагьбигьи ажмаин.